chutar o balde, this is a bucket, ok? chutar, to kick, kick the bucket, to give up a situation. so to get, to kick the bucket is not to kick the bucket. kick the bucket is to give up a situation. chutar o balde, give up a situation, desistir, desistir, to give up a situation, kick the bucket. Okay, this is an expression. Okay, when you are fed up with some, something, you say, vou chutar o balde, I'm going to give up, vou desistir.